G, N, gnagne, gnigno, gnu, e gnappete, e gnappete, e gnippete, e gnoppete, e gnuppete, e gnuppete, e gnappe, gnippe, gnippe, gnoppe, gnu, gnabalaba. Suono dolce, sciasce, sciscio, sciù, e sciappete, e sceppete, e scippete, e scioppete, e sciuppete, e sciuppete, e sciappe, sceppe, scippe, scioppe, sciù, sciabalaba. Suono duro, gag, ghiggo, gu, e gappete, e ghippete, e ghippete, e goppete, e guppete, e gappete, e gappe, ghippe, ghippe, goppe, gu, gabalaba. Suono strano, stra, stri, stru, e strappete, e streppete, e strippete, e stroppete, e struppete, e struppete, e strappe, streppe, strippe, stroppe, stru, e basta!